Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel. Di video kali ini saya akan menunjukkan sarang burung ciblek yang masa kemarin. Yang di situ saya sendiri. Apakah udah besar gitu? Sarangnya tuh banyak. Tuh. Oh, dia udah gede. Udah buluan? Udah. Coba. Oh iya, ini ada berapa? Ada 3, adek ambil deh. Kita ambil, nggak ada induknya. Ambil, kita ambil ya. Kita ambil aja. Coba lihat, itu ada berapa? Tuh, ada 3. Tuh ya teman. Ayo. Ya. Oke, ini teman, saya akan bawa ya. Oke teman, saya akan menengok satu lagi di situ, di jalan tir, pohon jalan tir ya. Ayo saya. Ini sarangnya tuh, ini tuh sarangnya tuh, masih bulu sisir. Masih bulu sisir ya. Oke, itu induknya tuh. Oke teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Saya beruntung nih tuh dapat 2 ya, 2 ekor. Oke, sekarang lagi hujan ya. Oke, jangan lupa like, komen, subscribe. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.